Assalamu alaikum, West Coast 100%. Ali niŋ ali baadiŋ Honorable Omar Boni Dabo. Ala maŋ sutura, Ala maŋ diimaa, Ala maŋ duwaa jaabi la. Ala ye fanoo ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na kayira la. Ala maŋ na tolu bee timma la. Ala maŋ na alifaa la duwaa jaabi bankoo kaŋ. Bankoo be deteriŋ, Ala maŋ a bondi detoo kono. Ali niŋ baara baake. Yeah, so to n na kataa be daŋ na jaŋ bii. Bii ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti m be miŋ dii la ali la. N na yaamaroo te jamfa la baake. N kotooma ŋa i la mobile la number add le, miŋ keta Lamin Kante ti Bakau. M be i tentu la, m be i jayi la baake. I doomaa faŋo le ka display forumoo kono, ŋa a loŋ i maŋ kaŋo suutee. Bari Bakari ye i la number dii n na le, ŋa a ke jee le. Yoo, n dimmaa fanaŋ bi jee, Ma Baro, m be Ma Baro kontoŋ na baake, m be a fo la a ye niŋ baara, n faŋo diŋo. N na cousin brother diŋo le miŋ keta Dudu ti. Ŋa a too laa n binkimaa la miŋ keta Ma Koda ti, Ma Koda, Baro Kunda, ntolu binkimaa loŋ, n faamaawolu kotoo loŋ. So ŋa Ma Baro too laa wo la. M be a kontoŋ na baake, a fanaŋ sawarata forumoo kono baake, a ka diyaamu jee baake. Lamin Sise Sandu Kurawo, i ye a loŋ ate mu n faŋo le ti. Ate mu n faŋo le ti. Yoo, m be Dawuda kontoŋ na, Omar Baro, n doomaa, m bitanta nuŋ Dawuda ti bari bitayaa, a danta, Ala le ye a daŋ ɲaa wo ɲaa, bari kanunteeyaa niŋ communication o niŋ wuluwo be n teema, m be a fo la Dawuda ye niŋ baara baake. Lamin Sise, n na brother doo bi jee ka a fo miŋ ye Yankuba Dabo, Yankuba Karamba Kunda. Yankuba, a be ɲaadii? I ye a loŋ n dindiŋ waatoo n ka nonoo miŋ baake le, niŋ n taata Karamba Kunda n ka nonoo miŋ wo le to. Young Sla. Yeah, so this is my advice today. Niŋ miŋ ye a lamoyi a ye affect, i si hakoo boyindi n ye, because fo ŋa hakoo boyindi ɲoo ye. N na musu doolu le mu niŋ i benta i ke ka n na audio lamoyi baake le, bari NPP nkoolu le, i ko saayiŋ niŋ n diyaamuta forumoo kono, baawo i ye n loŋ ne, i be n jaabi la le. N ko i ye ko NPP nkoolu buka nte jaabi noo, because nte ka miŋ bee fo le mu tooɲaa ti, nte buka moo tooɲee. Aduŋ nte buka tara diyaamoo kaŋ puru ka UDP faasaa de. UDP moo buka a faasaa noo. I ye a loŋ niŋ moo be looriŋ tooɲaa kaŋ, ite ka tooɲaa le fo. Moolu ka a miira i ka wo maarii faasaa le, hani i buka a faasaa. I buka a faasaa. Wo maarii be looriŋ tooɲaa, UDP be looriŋ tooɲaa le kaŋ, i ka tooɲaa le sabatindi, i ka tooɲaa le faasaa, i be tooɲaa le noo kaŋ, i lafita bankoo rule la tooɲaa le la. So niŋ ite ye tooɲaa fo, diyaa ko i ka UDP maa le. Wo le naa, moo wo moo ye tooɲaa fo doroŋ NPP nkoo le ka a fo UDP nkoo le. Moo wo moo ye kuma fo miŋ mu tooɲaa ti rek, NPP nkoo le ka a fo UDP, because muŋ ne mu, UDP be looriŋ tooɲaa le kaŋ. I ka baluu tooɲaa le la, i ka i baluu taroo la, i lafita bankoo mara la tooɲaa le la, i lafita bankoo diŋolu dahandi la tooɲaa le kaŋ. I lafita bankoo fanaŋ ye loo tooɲaa kaŋ, i ye taa tooɲaa la, i la bankoo la luwaa sambandi tooɲaa la. So niŋ ite ye tooɲaa maa doroŋ i ka UDP maa le. So wo ka NPP nkoolu dimi le. Wo le naa, diyaa kuyaa NPP anytime ali si ali hakkiloo tu jee, fo i ye UDP nkoo maa doroŋ. Ite duŋ na forumoo kono i ye tooɲaa fo, NPP nkoo maŋ funti, i maŋ a fo UDP. Because muŋ ne mu, itolu hakkiloo be looriŋ UDP la tooɲaa fo le kaŋ. Niŋ ite loota wo kaŋ doroŋ, i ka a je le ko saayiŋ, ite mu UDP nkoo le ti. Baawo UDP le taa mu tooɲaa ti. M bee ŋa a loŋ ne ko UDP le taa mu tooɲaa ti. So ɲiŋ ne be keeriŋ. Haa. Assalamu alaikum, ali niŋ baara baake, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum. Moo doo ye n call telephone la, musoo le mu. Saayiŋ ŋa a je le fo ye NPP motoo le dii a la. A be nuŋ APRC le. Ok, a naata election o kono, a feel ko UDP niŋ semboo miŋ ka taa, diyaa ko i be bankoo win na le, a ka n call le, n niŋ a ka kacaa, a faŋ ka a be UDP le. Biriŋ i ye Adama Barrow tambindi a sawunta, saayiŋ n ka motoolu bee le je a bulu, a la dindiŋo bulu. I ye NPP motoo dii a la le. So a nene n call le ka a fo n ye, haa, i ye a loŋ, ali ko konko bi de, Adama maŋ tara maani saŋ na moo ye, Adama buka maani saŋ moo ye, moolu le ka maanoo safee. N ko a ye yes, because ite mu faloo le ti. Ite ye a bee ke naafikiyaa niŋ kuriyaa miŋ ti jana, i sawunta wo kuriyaa kiliŋo le kaŋ koteke Adama Barrow kaŋ. N ko a ye ite be wo le fo la, because ite be suulariŋ miŋ na, wo le ke. Niŋ i taata i ye tuluŋ, i ye motoo dii i la tuluŋo dammaa le kamma, ka a jeena doroŋ. Musoo le mu, i ye motoo dii a la wo dammaa le kamma, ka a jeena doroŋ. I ye motoo dii a la, because NPP be wo le ɲaama. I buka a je i ye motoo dii a la puru jeenoo si sooneyaa a bulu. So i ye motoo dii a la wo le kamma. Ok, bari saayiŋ, Adama Barrow maŋ tara duŋ na moo kaŋ ka motoo ka maani see. Adama te wo ke la. Adama maŋ taa dépense dii la moo la, ka a be ate depaansoo dii la itolu la ɲaameŋ. Bari Adama Barrow, ntolu le ka ate kontondi, n ka a siimandi, n ka a daasamandi, n ka a feetoo fata, n ka seyi n ka a joo salary la, n ka seyi n ka a la depaansoo dii a la. N ka a dii a la muŋ ne kamma, n ka wo naamoo miŋ je wo bataa kono ɲaa wo ɲaa, puru a fanaŋ ye ntolu dahandi. A be n dahandi la ɲaadii le, ka feŋolu taa ka a kaaɲandi niŋ fuwaaroolu la semboo la. Ka feŋolu taa ka a kaaɲandi niŋ fuwaaroolu semboo la, fuwaaroolu si miŋ ke noo puru i kana bataa baluwo la kuwo to, jiyo niŋ kuraŋo niŋ siloo, aniŋ jaatikendeyaa bundaa, i ye ɲiŋ bee soonandi fuwaaroolu ye, fuwaaroolu si ɲiŋ afford noo. Wo le mu fuwaaroolu si ɲiŋ ke noo i faŋo ye, hani i maŋ moo batandi. Europe be wo le ɲaama. Niŋ i taata Europe, fuwaari ti jee Europe, i te fuwaaroo sattandi la noo moo la Europe. Because muŋ ne mu, moo bee ka baluu noo le. Moo bee ka dalasoo soto noo le. Moo bee ka baluu noo, hani niŋ keebaariŋ kotoo ka baluu noo le. A te a fo la i ye noo bii konkoo le be n na, n maŋ domoroo soto. Tubaaboolu ka i la keebaariŋ kotoo, i ka dulaa le bi jee ka taa daamiŋ, i ka i balundi free. So wolu ye konkoo kele le, i ye fuwaaroolu maakoyi, i buka a loŋ jamaa le mu fuwaaroo ti. Tubaaboo wuluuta wo kono le, keebaa te a kono, a ka faa wo le kono. Wo le la tubaaboo buka naafikiyaa ke noo moolu teema, because miŋ ɲanta a jooyandi la, a ka wo soto le. Wo le mu a la baluwo ye sooneyaa, hani niŋ a maŋ ke millionnaire ti. Tubaaboo doolu la philosophy miŋ be i bulu, i la miiroo miŋ be i bulu mu, i maŋ lafi ka ke millionnaire ti, bari danko i la baluwo ye sooneyaa. Anduŋ doolu ka baluu wo le ɲaama fo i ye faa. Mansakundaa be looriŋ i la bundaa to, ka a je ko, moolu la ɲantoo mu mintinboo le kele. Ŋa laahidoo miŋ taa, wo le mu ka bankoo dookuu, ka bankoo diŋolu la ɲantoo dii i la. Jaatikendeyaa bundaa niŋ everything, puru a ye taa, a ye taama. Niŋ doktoroo be i opérer la, walla a be i jara la, mistake te, i faata, doktoroo la responsibility ti ka a kiitindi i la, i ye a soroŋ. Diyaa kuyaa miŋ na a be faa la i bulu. Wo le na puru moo faŋo ye faa tubaabu, a ka koleyaa. Puru deenaanoo wo ye faa faŋo, wolu ka ɲininkaaroo ke, ɲiŋ deenaanoo faata ɲaadii, wolu ka a feel le ko deenaanoo faŋo maŋ ɲaŋ na faa la. So a faata de, i ka wo le bee kisikisi, i ye a ɲininkaa muŋ na a faata. Bari fo ntolu la ɲinnu miŋ bee ka faa lopitaanoo to, mansakundaa ka kisikisi, Adama Barrow ka ɲina wo le to, wo buka a miira faŋ, wolu faata ɲaamiŋ faŋ. Kisikisiri buka ke wo to. Niŋ wo faata, ali ka a faata, i ka a dii ite, i ye taa baadee wo ɲaama. A si ke noo fo i ka moo ke turuŋo le baadee. Bari in Europe, wo deenaanoo faata ɲaamiŋ, i be wo le kisikisi la, a faata ɲaadii le. Niŋ doktoroo la mistake le ye a faa, doktoroo be doŋ na a la juloo la le. A te a ke la koteke. So mansakundaa le be looriŋ moo bee ɲiŋ bundaa to. Dookuwo i be a create la, moolu be tara la dookuwo le ka naa ɲoo batandi. Moo bee be tara la busy-riŋ ne, niŋ i ye a moyi i be taa suuɲaaroo la. Niŋ ite bota dookuwo la i be jii la doo le ka taa. I niŋ i la musoo ka tara buŋ kiliŋ, ali la ɲoo dee faŋ a ka koleyaa baake. Niŋ ali maŋ tara time kiliŋ, ali la ɲoo dee ka koleyaa le. Ali be a tara, ali be tara time kiliŋ. Ali ka taa ɲoo la, ali ka jii ɲoo la, puru ali la futuwo si diyaa noo. Bari niŋ wo nte, niŋ ite be jii la, ate ka taa le. Feŋ te fo, tubaaboolu ye wo ke muŋ ne kamma, i ye i biisindi i la baluwo kono fo labaŋo la, i maŋ kacaa faŋo ɲaa soto, hadamayaa kacaa ɲaa soto. So i ye a ke miŋ kamma, wo le mu niŋ i biisiita, i te suuɲaaroo ke la noo. Niŋ i biisiita, i te ke la noo tapalee, i te ke la noo naafikoo ti. I te taa la noo siira karaŋ palaasoo to ka wuliyaa saata jee, because i be busy-riŋ ne. Diyaa kuyaa i be taa dookuwo la le. So Africa maŋ wo soto, mansakundaa le ka ɲiŋ bee provide. Aniŋ private sector minnu be jee, aniŋ company minnu be jee. Bari janniŋ i ke be company faŋo la, mansa be a fo la n na siyaa. Niŋ a ye a la siyaa soto jee, a be fili la jee wo le ɲaama, i ye tiiɲaaroo ke. Hani niŋ i ye moolu la ɲantoo bee tiiɲaa, a te daa ti jee. Komi Chinese olu ka moolu la ɲantoo tiiɲaa, n na jaatikendeyaa bundaa tiiɲaa saaɲaŋ ɲaameŋ. Bari health minister te taa jee de. Health minister miŋ be keeriŋ saaɲaŋ, wo le jawuyaata miŋ be keeriŋ Brikama marché kono. Miŋ be keeriŋ saaɲaŋ. Saaɲankoolu kumboo te, kuwo bee keta i bataata. Health minister maŋ taa jee ka jee close de. Baawo wo be mansakundaa le koto. A fee ko niŋ a ye a close, a niŋ mansakundaa le be duŋ na ɲoo la. So health minister a ɲaa ka salo mu Doctor Samateh ti. Bari i buka a je marché to, a ye marché close. Niŋ i ko moolu ye ko mansakundaa le be ɲiŋ kooma, i te a understand. Bari mansakundaa be jee ɲaadii le? I ɲanta wo le fo la i ye. Mansakundaa le be marché la ɲiŋ problemoo bee kooma. Marché la ɲiŋ sunkaŋo, fish market la ɲiŋ sunkaŋo, mansakundaa le be a bee kooma. Bari niŋ i ye a fo i ye saafee mansakundaa be tara la jee, moolu faŋ ka jiyo bondi meŋ. Yes, mansakundaa le be jee in the sense that ko, mansakundaa le ɲanta wo control la. Wo dulaa maŋ hygienic le. A maŋ hygienic. So health sector be miŋ ne la, miŋ mu health department la dookuwo ti, miŋ mu Minister of Health la dookuwo ti, wo le mu ka a jiibee moolu la jaatikendeyaa ye sabati, miŋ ɲanta kuuraŋo bayi la, miŋ ɲanta moolu la jaatikendeyaa bambandi la, a wo ye ke. Wo dulaa moolu be taa kumboo la social media, minister ye a je, doctoroolu ye a je, moo bee ye a je. Bari i ɲaa ka a la le. Bii miŋ na i funtita. So, saaɲaŋ be wo le ɲaama. Saaɲaŋ buka i laa noo sunkaŋo bulu. Bari niŋ i ye jee maa, i be a fo la n niŋ Adama Barrow le be duŋ na ɲoo la. Because saaɲankoolu la kumboo, Chinese olu la taroo dulaa, mansakundaa le be a kooma. Saayiŋ i ye wo fili jee, wo be n toora kaŋ, a be n faa kaŋ, a be kuuraŋo dii kaŋ na. Marché kono fele, i naata wolu maa saayiŋ saayiŋ. Saayiŋ saayiŋ ne ɲanta i maa la baŋ, miŋ ɲanta ke la juuna. So, wo le naŋ ka a je ko, mansakundaa le ka tara ɲiŋ tiiɲaaroo bee kooma. Bari niŋ i maŋ a loŋ, ite maŋ i taarambuloo, walla ite maŋ karaŋ, walla ite maŋ understand, systemoo be taa kaŋ ɲaadii le, mansakundaa be tara la ɲiŋ kooma ɲaadii le. Niŋ i ye a fo ite ka a muta ko moolu ka mansakundaa le tooɲee. Moolu buka mansakundaa tooɲee de. Moolu buka Adama Barrow tooɲee de. Miŋ be keeriŋ ka wo le fo i ye. Adama le be systemoo bee control kaŋ. Adama le ka systemoo bee supersede. Ate le ka systemoo dictate. Ate le mu chief security ti, ate le mu watchmanoo la keebaa ti. Feŋ wo feŋ be keeriŋ, ate le ɲanta a fo la i ye ke teŋ, ke teŋ, ke teŋ, chain of command. Ate le ɲanta command dii la. Komi Macky Sall ye miŋ ke, a la health sector biriŋ lopitaanoo jalanta Tivaouane, deenaani 11 ne faata jee. I ko director resignta, doolu ko Macky Sall le, bari doolu ko a resignta le. A ɲanta wo le ke la. Hani moolu minnu be lopitaanoo kono i be i bayi la. Bari director fanaŋ ye lapse soto, a ɲanta bayi la le, anduŋ minister ɲanta bayi la, walla minister ye resign. Macky Sall ye wo le ke. Miŋ na Adama Barrow te wo ke la. Bari no, ntolu la daanaa mu na diyaa la i bulu tiiɲaaroo ye tara keeriŋ, i ka tiiɲaaroo support. Because miŋ na mu i ka feŋ ne soto jee. I ka feŋ ne soto tiiɲaaroo kono, so ite be lafi la wo tiiɲaaroo ye continue, anduŋ ite ka ite misilimoo le ti. Tiiɲaaroo be keeriŋ, Chinese olu ka miŋ bee ke, i ka a bee ke bribery le. Itolu la le ka damini bribe. Chinese olu ka ɲiŋ miŋ bee ke, niŋ i ye a je mansakundaa ye a ɲaa kaasi Chinese olu la, mansakundaa ka feŋ ne soto jee. Wo le na i ɲaa kaasi i la, bari fo ite be feŋ soto la dulaa to le, moolu miŋ be marariŋ le, wolu be faa la wo kono, anduŋ ite be marariŋ wo moolu le la. Anduŋ wo moolu le ka je ka ite kari faajoo. Bari saayiŋ ite ka bonusoo soto dulaa doo to, wo bonusoo dammaa dammaa le ko a tinna i be moolu faa kaŋ sunkaŋo la. Ɲiŋ saaɲaŋ baanaa to, aniŋ Gunjur. So bankoo be taa kaŋ teŋ ne. All right. Sustainable economic and social development. Governments initiative to provide infrastructure development and assist citizens to overcome economic, social challenges for sustainable peace. I ye a je le, mansakunda le ɲanta loo la bankoo diŋolu ye ɲiŋ to, ka bankoo diŋolu dahandi fo i se poverty overcome noo, fo i se social economic, you know, overcome noo. Okay? All right. I be wo ke la ɲaadii, n ka wo le fo ali ye. Wo le mu, i ka ɲiŋ jooraŋolu minnu gaadi niŋ miŋ ke, luutoolu niŋ feŋolu niŋ pataatoolu niŋ feŋolu. All right. Mansakunda ɲanta connectionolu soto la outside world, miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ farmersolu maakoyi la, because sembe te itolu ye, itolu ka wo saŋ wolu bulu good price la, i ka taa a waafi outside world. I ka social economy raise wo le ɲaama, ka wuli wo le ɲaama. I si a je n kana depend ɲoo kaŋ. I si a je n kana depend ɲoo kaŋ. So infrastructure, wo mu siloolu niŋ kuraŋo niŋ jiyolu le ti, aniŋ capital projectolu, boreholeolu niŋ ɲiŋ feŋ doolu. I understand? Bari bankoo diŋolu la own, you know, feŋko, i la own economy, ka i faŋo la economy taa ka a wulindi. Wo la assessment o ɲanta bo la mansakunda le bulu. Mansakunda le ɲanta bankoo diŋolu maakoyi la wo la. Niŋ i maŋ maakoyi a te taa. Bari wo, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ bee fo ali ye, ɲiŋ bee maŋ tara taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. So ɲiŋ bankoo la fuwaariyaa ka taa, a ka lafaa le, a buka talaa. Miŋ ɲanta talaa la ntolu kaŋ, ntolu buka wo ke. Miŋ ɲanta talaa la ntolu kaŋ, mansakunda te looriŋ wo kaŋ. So mansakunda be ntolu ye jee kodi domoo dammaa la. I be n ye jee kodi domoo dammaa la. Okay, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ko demonstration to the participation of, m maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii. Sorry, democratic participation. Okay, democratic participation, wo le ɲiŋ ti ko, bankoo diŋolu ye i bula i faŋo ye i la moo elect niŋ siloo la, komi n bota kartee fawo miŋ na. Wo le democratic, you know, participation o ti. N bota election o miŋ na, wo le mu n faŋ ŋa kartee fayi, suuɲaari kana ke jee, feŋ kana ke jee, ŋa n na mansakee wulindi a tambi ɲaato, because bankoo diŋolu lafita wo le la. Majority ye kartee fayi miŋ ye a lafita wo le la. Wo le mu democratic, you know, participation o ti. All right, niŋ corruption o funtita wo to, like, niŋ wo election o rijita, mansa buka comfortable a la maraloo kono. Mansa la maraloo a ka bataa a bulu le. Mansa la maraloo ka tiɲaa a bulu le. Because muŋ ne mu, moolu te lafi la noo i la, baawo i ye suuɲaaroo le ke ite tambindi. So niŋ mansa lafita wo suuɲaaroo cover la niŋ a la maraloo kono la, diyaakuyaa mansa ka ke dictator le ti. Because moolu te soŋ na i la. Baawo suuɲaaroo le ite sindi. Anduŋ i ɲanta moolu bula la le democratic participation o ke to elect their leader. So election o ɲiŋ niŋ wo rijita, moolu buka lafi noo ite la koteŋ. So niŋ ite lafita condition o laa la wolu kaŋ, i lafi la, diyaakuyaa i ka ke dictator because i te lafi la i la. So wo le keta ɲiŋ bankoo kaŋ 2021 December. Adama lafita changes ke la, a maŋ a taa ke la noo. Wo le ye a tinna Adama faŋo loota ko, ɲiŋ bankoo dooyaata bari a maroo koleyaata le. Yes, a maroo be koleyaa la because i la democratic elect leader ɲiŋ, itolu lafita miŋ na, wo le tiɲaa i ye ite ke jee. So saayiŋ ite lafita miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko i lafi la noo, i te lafi la noo i la. Ite te maraloo ke noo because bankoo la majority, a la two third of the majority maŋ kartee fayi ite ye. Wo le ye a tinna bankoo maroo koleyaata Adama bulu, a ko ɲiŋ bankoo mu bankundiŋ ne ti bari a maroo koleyaata. Because two third of the majority maŋ kartee fayi Adama ye. So diyaakuyaa, ɲaatonkoo be ke la dictator le ti. Maraloo be tiɲaa la i bulu le. All right. Freedom of expression and respect for human rights. Okay? This means avoid human rights abuses in all aspects of life. Okay, wo le be faariŋ na bankoo kaŋ. I ye a loŋ, Madi Jobarteh be wo le fo kaŋ. Adama Barrow ko, haa, Madi Jobarteh be bankoo maa la kaŋ ne. No, a maŋ tara bankoo maa la kaŋ. Mansakunda maŋ ntolu respect. A maŋ n na juu dii n na. Human rights abuses le be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ tap, tap, tap. N be fili la, n be suuɲaa la, i be ɲapi la n kaŋ suutoo, i be n na buŋolu kati la n kaŋ, i be n faa la, moo furee be tara laariŋ, moolu be suuɲaa la. So, policeolu ye a je ko, there is one side of this, miŋ ye a loŋ ko, wo ka ɲiŋ human rights abuses sooneyandi le, wo le mu transport ti, wo le mu ka i suuɲaa ka i ke motoo kono ka i samba. Okay, Kim be jee le fo kaŋ ko, suuɲaaroo, like commercial vehicle, luntaŋo maŋ ɲaŋ na a borundi because niŋ i ye tiɲaaroo ke i ka bori le. That's the right fact. Luwaa le ye wo fo. Okay. I naata muruŋ kotenke n na ɲiŋ diŋolu minnu bee ka suuɲaa. Niŋ ɲiŋ section o control ta, ɲiŋ suuɲaaroo niŋ ɲiŋ moolu minnu bee ka, you know, i ka moolu minnu taa ka i suuɲaa ka i samba. I ka moolu minnu taa ka i export. Niŋ ɲiŋ control la noo, ɲiŋ vehicle control keta noo jaŋ, ko commercial vehicle ye luntaŋolu buloo fatandi a la, suuɲaaroo miŋ be ke la jaŋ a be talaa la le, ka moolu taa ka i suuɲaa ka i samba a be talaa la, moo faa be talaa la, moolu la disappearance be talaa la le. Nte le ŋa a fo ali ye jaŋ. Bari a jiibee King Colley ye a discourage-ndi le. So ɲiŋ bankoo miŋ be tiɲaaroo ke la, i ka i maarii discourage-ndi le, wo ye continue bankoo ye tiɲaa. Because Adama Barrow niŋ NPP political party te dadaari te ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu buka i miira dadaaroo la faŋ. Wolu wo hani Adama ye a bee tiɲaa ye tara jee, itolu ka moolu ɲaa, ye wo le prefer. Itolu ye fawo ŋayibo niŋ wo tookuyaa kono, i be wo le prefer kaŋ. Like i ka Brikama market le fo, fish market. Fish market wo ɲeelu miŋ, ɲee dendeŋo la bee. Wo sunkaŋo miŋ niŋ tumboolu miŋ bee ka funti jee. Fo UDP nkoolu a ka wolu le batandi baŋ? A ka Gambiyanolu le batandi. Wo ɲee marché kono be faariŋ NPP niŋ UDP la. NPP nkoolu ka tu wuuroo le jee le i be moolu ɲaawa la. UDP nkoolu ka tu wuuroo le jee i be moolu ɲaawa la. All right? APRC nkoolu be jee ka moolu ɲaawa la. Ɲiŋ parti saboo le be wo marché kono. APRC, UDP, NPP. NPP faŋo naata saaɲiŋ ne. Bari itolu maakaŋo naata wara ka moolu provoke sako biriŋ Adama Barrow winta. Biriŋ député le winta, moolu fanaŋ naata itolu provoke. Saayiŋ wo sunkaŋo miŋ bi jee, fo a ka UDP le maa baŋ? No, a buka UDP maa. A ka bankoo bee le toora. Moolu lafita wo le ye bo. So wo health sector miŋ ɲanta responsible la wo la, i be siiriŋ i ye i ɲaa kaasi health sector, wo le mu tankoo bundaa ti, jaati kendeyaa bundaa le responsible ta wo la. Ka naa ka fish market condition, ka a je ko i ye wo dulaa dookuu. Niŋ marché, area council le responsible ta a la, i ye area council condition, ka a fo diyaa kuyaa jee dookuu, i ye marché close. Bari saayiŋ saayiŋ ne i wulita saayiŋ saayiŋ. Wo le ɲanta wo ke la juuna le. So departmentolu, lapses baalu le bi jee. So ɲiŋ departmentolu la tiɲaa, mansakundaa la ɲaatonkoo wo loŋ Adama Barrow ti, Adama le ɲanta a bee regulate la. Like ɲiŋ miŋ keta ferry terminal. I ko keebaa lafita taa la a faŋo soto la, a maŋ ɲaŋ na a faŋo soto noo, fo a taata a maneyaa bulu. Ok, saayiŋ wo director miŋ be wo dulaa, Adama Barrow ɲanta a bayi la le. Minister miŋ be wo section to, Adama Barrow ɲanta a bayi la le. Because wo maŋ ɲaŋ na happen na public place to, surtout ferryoo kono. Moolu be jiyo kono, ferryoo ka tara jiyo le kono, a ka jiyo le cross, a ka taa jiiloo to. Moo te i ke la noo jiyo kono, moolu ɲaa be i la. Dulaa le ɲanta tara, i ɲanta i ke la daameŋ. A ɲanta ke la secret place le ti. Wo ye tiɲaa noo ferryoo kono, fo moolu buka i ke noo jee. So, ɲiŋ jiibee doroŋ. So, Adama Barrow, a ɲanta director bayi la le, walla miŋ marata wo dulaa la a ye jee bayi, walla a ye minister bayi. Bari Adama te ɲinnu bee bayi la, because Adama niŋ i ka tiɲaaroo ke, a ka wo enjoy le. Tiɲaarilaa, Adama Barrow ka a maarii enjoy le. A ka dadaarilaa le bayi, bari tiɲaarilaa ka wo enjoy le. Niŋ wo nte ka donkiloo laa rek ka a fo, Ousainou Darboe keebaa buka kamfaa. I ye wo maarii bayi, i ko a be UDP le. Moo wo moo be UDP i ye a bayi. So niŋ miŋ ka ite support, hani a ye moolu baa le neŋ a ye i faa neŋ, hani a ye moo faa le ka tiɲaaroo ke, i be i tu la jee le. Wo la moo faalaalu be mansakundaa kono, Adama ye i tu jee, kaatu i ka Adama Barrow support. Suuɲaarilaalu be faariŋ mansakundaa kono tep, Adama ye i tu jee. So Adama ye a feel ko, Yaya Jammeh buka ntente Adama Barrow support la because nte le ŋa a bondi. Bari a la moolu minnu ye i tu jaŋ, wolu be n support kaŋ, hani i ye suuɲaaroo ke ɲaa wo ɲaa, n be itolu tu la system o kono, hani i ye bankoo la naamoo tiɲaa ɲaa, n be i tu la system o kono, kaatu i be n support kaŋ ne. Ɲiŋ ne ye a tinna, Yaya Jammeh, Adama Barrow la, Yaya Jammeh la feŋo bee buusee la. Kaatu Adama Barrow, Yaya Jammeh la kuwo ka a dimi baake le. Wo le ye a la feŋo bee sisa a bulu, a la feŋo bee taa a bulu. Bari minnu faŋo taata suuɲaaroo la, ali jiibee de. Minnu faŋo taata suuɲaaroo la, i ye i tu jee, because wolu ka ate support le. Wo le ye a Adama Barrow, hani niŋ i keta tiɲaarilaa ti, moo faalaa, niŋ i ka a support a ka i tu jee. N bee ŋa wo loŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Woto ntolu la mansakundaa te taa la noo. A la taa be koleyaa la le. Ali a jiibee, dookuu te keriŋ, feŋ te keriŋ. So ɲiŋ miŋ bee be keriŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow la fault le mu a bee ti. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne. Niŋ i naata a jiibee, booroo miŋ ɲanta seŋ na a ye taa lopitaanoo to, boori te lopitaanoo to. Lopitaanoo maŋ machine soto, a maŋ feŋ soto. Bankoo diŋolu be la saasaa be mantoora kaŋ, i be faa la saasaa la rek. Niŋ i ye a jiibee, dindiŋ bereŋo miŋ banta kununkoo jaŋ, i ko haarandoo le be a kaŋo to jaŋ, wo le ye a faa. Gambia maŋ haarandoo faŋo dookuu noo, ka a jaara noo, i maŋ a ke noo. I ka a kaŋo to jaŋ, wo le ye a muta jee. Kuuraŋo doo bi jee, local ka a jaara le, tubaaboolu ka a jaara. I ka deŋ wo la le. Kuuraŋo doo bi jee, local niŋ tubaaboolu bee ka deŋ wo la, tubaaboolu ka wo jaara noo, local jaaralaalu fanaŋ ka a jaara noo. Yes, kuuraŋo doo bi jee, n ka deŋ wo la le. Like, you know, subundiŋo, fuusubaa, wolu siifaalu. Tubaaboolu ka a jaara noo le, n ka a jaara noo niŋ n na local siloo la le. So, ɲiŋ haarandoo fanaŋ be wo le ɲaama. Dindiŋ bereŋo faata, a maŋ mee lopitaanoo to, feŋ te fo haarandoo. Moolu ka taa lopitaani i ka faa. Musoolu ka taa tiŋo to i ka faa. Jiyo te lopitaanoo to. Kuraŋ te jee. Toiletoo bee be tiɲaariŋ. Niŋ ite taata itolu la ofisoo to, a bee be korokiriŋ. Anduŋ wo moolu le ka ite joo pour wo toilet, ite be toiletoo miŋ to, i ka i faŋo siyaa wo moolu minnu ti. I la wo toiletoo miŋ be korokiriŋ, i ka taa jee, i be lafi moo ye taa jee. Bari public toiletoo be tiɲaariŋ. Wo moolu le ka ite joo wo toiletoo be, ali buka ali la kodi ke jee. So, niŋ i ye a jiibee, ok, n na duutolu bee be kana, moolu bee be tiɲaa la le. I bee be fayi la, i bee be fayiriŋ siloo kaŋ. N na mentoŋolu bee be tiɲaa la, mandajaboolu bee be tiɲaa la, n na kaanoolu bee be tiɲaa la, n na karotoolu bee be tiɲaa la. So, niŋ i ye a jiibee, a ka taa le fo labaŋo la i ka a je ko, gardening faŋo maŋ nafaa soto. Because niŋ i ka dookuwo ke le kana feŋ soto. Tubaabu duu farmersolu le mu millionaireolu ti. Farmersolu le mu naafulutiyolu ti. I be senoo le, itelu le mu koditiyolu ti. I facilité i faŋo bee le soto. Niŋ miŋ maŋ feŋ soto, i be taa mansakundaa, a be donte la, i be dookuwo ke la, niŋ i taata i ye a domandiŋ domandiŋ joo. Jaŋ i ɲaa maŋ maa, i taa mansakundaa, i ko i ye dondoŋ ka naa faamiŋ ne la. Mansakundaa ka moolu la, farmersolu la kodoo faŋo taa, tubaaboolu ye n somiŋ na pour ka a dii farmersolu la ka i maakoyi. Mansakundaa ka a buloo laa wo kaŋ, a buka soŋ na a dii la farmersolu la. Mansakundaa ka jambandoo kolandi senelaalu bulu pour i ka naa jambandoo saŋ noo i ye dookuwo ke. Sako i ye taa wo la i ko i ye ali n donto. Kodoo ka naa free ka a dii musoolu la i ye a donto. Niŋ musoolu ye a donto, 80% jee, 20% tu jee. Mansakundaa ye a buloo laa a bee kaŋ. Mansakundaa nte bankoo maakoyi la feŋ wo feŋ ti, i ye i buloo laa a bee kaŋ, Adama Barrow daa la moo la. Adama ka miŋ enjoy a bula plane kono ka taa ka naa, ka a joo per diemoo la. Wo per diemoo miŋ Adama ka a ɲini wo plane buloo la ka taa ka naa, ntolu bankoo diŋolu le taa mu, ntolu le ka a joo wo per diemoo la, n na kodoo le mu. Adama buka bututu bondi. Miŋ na Adama te ntolu la ɲantoo dii la, Adama Barrow niŋ mansakundaa. Miŋ na i be n fili jee wo ɲaama. Miŋ na i be n fili la jee wo ɲaama. Ɲiŋ mu kuu koleŋ baa le ti de. N ɲanta hakiloo tu la baake le de. Sustainability of social income. Social income and infrastructure. Ɲiŋ bankoo kaŋ a maŋ tara taama kaŋ. Why? Niŋ i ye a jiibee, siloo, wo le mu infrastructure, siloo le maŋ tara dookuu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Jiyo maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Kuraŋo maŋ tara taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu maŋ tara taama kaŋ, wolu bee le be looriŋ. Dookuu te keeriŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye a jiibee example, Janjanbureh fele, i maŋ jiyo soto, i maŋ kuraŋo soto. I ko i maŋ fueloo le soto, wo le na jiyo buka naa wo to. So infrastructure la side ɲiŋ bee tiɲaata le, wo lapses le be wo to. Social economy be kasaarariŋ wo le ɲaama. Niŋ ali ye a jiibee right now, Angleterre, niŋ i taata jee, i ka tara Sierra Leone na duutoo ka waafu Angleterre. Sierra Leone, i ka i la duutoo taa, i ka a samba Angleterre, i ka a waafu jee. All right? Na Gambianoolu ka a saŋ jee, moolu ka a saŋ jee. Ok, fo Gambia te wo ke la noo baŋ? Yes, Gambia si a ke noo. Jamaa le be a ke la noo? Mansakundaa le ɲanta wo opportunity open na. Mansakundaa le si wo ke noo, because Gambianoolu fuwaariyaata le. I si business o ke ɲaa wo ɲaa, i buka fankamayaa naa a kono, because muŋ ne mu, kodoo miŋ be Gambia a maŋ semboo soto. Fuwaaroo le be faariŋ Gambia kono. So i la feŋo ka saŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ a maŋ saŋ rapidly, ite te i la kodoo soto la noo, sako i si a maabo noo, i be a bee domo la le. So mansakundaa le ka opportunity yele. Ka a je ko, bankoo diŋolu la duutoo, i la tiyoolu niŋ i la feŋolu, i la naakito joo feŋolu miŋ ka ke ka tiɲaa, i maŋ ɲaŋ na ka tiɲaa. Niŋ n maŋ masiŋo soto, niŋ n maŋ masiŋo soto ka a topatoo ka a ke feŋ doo ti, woto n ɲanta connection o soto la UK le walla dulaalu to taariŋ, miŋ ye a loŋ ko n ɲanta export la le, a ɲanta taa la le. A ka taa ka waafu jee, mansakundaa le ɲanta wo connection o dadaa la. Ka bankoo la farmersolu maakoyi, niŋ i ye i la feŋolu harvest, a kana tiɲaa. Bari i si i la feŋo harvest daŋ, niŋ a maŋ taa, doo bi jee ka a fayi le. N ka feŋ jamaa je fayiriŋ jee, i maŋ ɲaŋ na fayi la. A ka bankoo la economy maakoyi le, a ka economy selendi le. Wo le na niŋ n ka a je ko, mansakundaa le ka konkoo dundi bankoo kaŋ. Mansakundaa le ka fuwaaroo toora. Ate le buka bankoo diŋolu maakoyi. Moolu be a fo la, haa, bari Adama Barrow maŋ ɲaŋ na maani saŋ na moo ye. Adama buka moo ke tenteŋ. Yes, Adama te maanoo saŋ na noo ntolu ye. Bari ntolu ka n na naamoo miŋ je, wo le ka Adama Barrow daaɲiniŋ, wo le ka a kontondi, a ka a siimandi. Aduŋ Adama Barrow la salary nene buka manki. Adama, n ka miŋ fo ali ye, toiletoo miŋ be a la State House o kono, aniŋ State House o bee la toiletoo, aniŋ State House o bee la office o, minnu bee ka a kuu, minnu ka a bee topatoo, mbindaanoolu minnu bi jee, ntolu le ka a bee joo, woto Adama mu automatic o le ti. Kodoo miŋ ka dii a la automatic. Motoo miŋ ka a bori automatic, ntolu le taa mu wo bee ti. So ntolu ŋa Adama Barrow la ɲantoo dii a la 100%. A ka bula plane o miŋ kono, a ka taa ka naa, ntolu le ka wo bee joo. Ntolu le ka Adama la ɲantoo dii a la 100%, n ɲanta ka wo le ke. Because kodoo miŋ bee ka dii Adama la, a ta nte. Ntolu le taa mu, bankoo diŋolu le taa mu. Woto Adama ɲanta miŋ ke la ntolu ye, wo le miŋ ti ko, ka n na baluwo sooneyandi. So social economy ɲanta ke la wo kuu la miŋ ye a loŋ ko, ka bankoo diŋolu la baluuɲaa sooneyandi. I soto feŋo mu miŋ ti, niŋ i maŋ semboo soto ka a topatoo, mansakundaa le ɲanta a daa duŋ na jee. Mansakundaa ye factory yele, moolu bee ka taa i la garden feŋolu waafu jee. I si a je garden, niŋ i ye a je farmersolu buka taa noo baake, moo wo moo ye senoo ke, i ka i foɲo. Walla moo miŋ be gardenoo la, niŋ a meeta i la gardening ka boyi. I buka gardening ke noo, i lafita a la ɲaameŋ, niŋ i ye a je a bee ka boyi. Because i buka waafu dulaa le soto. A te waafu la noo marché kono dammaa ye baŋ. Niŋ a ye waafu jee kiliŋ fula, feŋ miŋ ka taa a ka tiɲaa le. N maŋ correct store soto, n be a ke la dammaa a be tara la daamiŋ fo sanjoo. A te tiɲaa la. N maŋ wo bee soto bankoo kaŋ. Mansakundaa le ɲanta wo bee londi la. So mansakundaa maŋ, Gambia faŋo be kooma baake le. Billaahi wallaahi Gambia be kooma baake le. Feŋ maŋ ɲaŋ na, baluwo buka tiɲaa Tubaabuduu. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, yiroo doolu maŋ tara Europe. Yiroo doolu bi jee te Europe. Bari hani niŋ i taata jee, i ka a tara faariŋ Europe le, tapi i be a waafu kaŋ jee. Feŋ te fo i ye maabo dulaa le soto, a te tiɲaa la. Feŋ te fo i ye i la social economy ɲiŋ be beteyaariŋ, a be bambandiŋ ne. I ka moolu maakoyi, i ka ɲoo maakoyi, i ka tara ɲoo kooma. I ye naa muruŋ kotenke, i ye taa fo i ye keebaayaa, i ye retire. Tubaaboolu ka i daaɲiniŋ, mansakundaa le ka i daaɲiniŋ. I ka taa fo i ye keebaayaa, mansakundaa le ka i daaɲiniŋ. Mansakundaa be i la pensionoo joo la. Mansakundaa ka lanjurutoolu maakoyi i ka baluu. Ŋa a fo ali ye jaŋ, n ka a loŋ ko i ka card dii i la, card, lanjurutoolu miŋ ye a loŋ ko i keebaayaata, i buka feŋ ke noo i faŋo ye. I ka card le dii i la, wo card ɲiŋ, kodoo nankamoo le ka tara a bala, wo kodoo nankamoo, miŋ ka tara jee, ite be i la baluwo bee ke la wo le fo janniŋ a be baŋ na. Doo bi jee 6 months, i lafita feŋ wo feŋ domo la kiloo, i ka taa i ye wo card le submit, i ye wo taa i ye a samba i ye a domo. I la baluwo every day wo ɲanta sooneyaa la le. Fo janniŋ wo card, niŋ a banta i be card doo dii la i la. So, social economy be wo le ɲaama, diyaa kuyaa, bankoo diŋolu be kanu la, i be lafi la i la life be beteyaa la. Bari wo maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Ok, n soto feŋo miŋ fanaŋ taa ka tiɲaa, mansakundaa maŋ maakoyi joo jee. Saayiŋ fuwaaroolu be expand la ɲaadii le, i be taa la ɲaadii le? Fo fuwaaroo tu kooma doroŋ. I ye feŋo kati bii. Like, i ye jambandoo taa, sorry, i ye kodiba bondi jambandoo kunto, i ye a ke i la fiifeŋ kunto. Fiifeŋo ye taa ye moo. I ye wo fiifeŋo kati. I ye a samba marché to. Doo maa haafoo ye saŋ, haafoo te saŋ na. Niŋ i naata i ye a laandi kiliŋ fula, niŋ moolu ye a je i ka a noonoo le walla a ye tiɲaa, i te a domo la noo. Niŋ feŋ loŋ tumboo ka duŋ miŋ kono, a be duŋ na a kono, i be a fayi la le. Saayiŋ ite la wo samaa dookuwo bee, walla i la wo farming bee, a la labaŋo la bee ka ke zero le ti. I ka 25% profit dammaa le soto jee, 75% wo bee ka tiɲaa le. Feŋ te fo mansakundaa le maŋ tara Gambia maakoyi kaŋ, pour bankoo diŋolu be baluu la ɲaadii le. Na mansakundaa be kooma baake le. So a be wo le ɲaama. Niŋ ali ye a jiibee, wo naŋ ka a le ko infrastructure, wo le mu ka siloolu dookuu, kuraŋo niŋ jiyo, ok, aniŋ capital project olu miŋ ɲanta dookuu la, mansakundaa marata wolu la. Wolu faŋo bee maŋ tara taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, mansakundaa failta wo bee le to. Niŋ i ye a jiibee, Koboyi daŋ, Silatu daŋ miŋ dookuuta. Kuraŋo be faa la, waati wo waati, saayiŋ saayiŋ kuraŋo faata le. A be faa la, a be mala, a be faa la, a be mala la. Jiyo buka soto dulaalu to. So mansakundaa failta wo to le. Niŋ i naata bankoo la social economy la, wo fanaŋ wo le tiɲaata a bee ti. Bankoo diŋolu baluwo be koleyaariŋ, baluwo te talaa la. Baluwo ka sele, moo wo moo diyaata i ka a saŋ wo le la. All right. Adama Barrow ɲaa be a la le ko m buka i je. Hani saayiŋ m maŋ a moyi ko i ye police bondi a la dookuwo la like, you know, Jesus wolu siifaalu, gorokiŋ buubuwolu. M maŋ a moyi ko i ye i bondi, anduŋ i ɲanta i notice la le, ali ye i bee foɲindi la dookuwo la immediate effect. Moo wo moo too funtita TRRC, i be dookuwo la immediate effect, i bee ɲanta palaasoo bula la le. Bari hani saayiŋ m maŋ a moyi ko a ye palaasoo bula de. Woto m be sobiriŋ miŋ na, ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, nte maŋ laa ko ɲiŋ TRRC recommendation o be implement la. Adama be a niyo laa la ɲiŋ bala le, a ɲaa kaasi ɲiŋ na. Niŋ pressoo naata a ye kidi a kaŋ domandiŋ a ye saba kooma. Niŋ pressoo naata a ye kidi a kaŋ domandiŋ a ye saba kooma. A be moolu divert la teŋ ne. A be moolu jenke, a be moolu samba la teŋ ne. Because muŋ ne mu, ɲinnu ɲanta office o bula la immediate effect le. I ye i bee kiitindi. Bari Adama Barrow maŋ haaɲi ka ɲinnu kiitindi, ŋa a fo ali ye, Adama maŋ courage soto. Adama maŋ fit soto. Adama maŋ intelligent. Because muŋ ne mu, wo le naa a taata AU la meeting la, Malabo, ka a fo i ye ko, ali ɲanta unconstitutional changes of government banda Africa bankoo le kaŋ. A te a banda noo, ɲiŋ tilimbaliyaa siifaa loŋ. A jiibee moolu tilimbaliyaa. Luwaa ye i muta ko i ɲanta i kiitindi la le, i te i naa kaasi la. Hani saayiŋ i be moolu joo kaŋ i la naamoo la. I ye a loŋ Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne fo i ye ko, kana ɲinnu je bondi system kono, i ko i ka a fo moolu ye ko Ousainou Darboe ko ŋa moolu bayi. Ousainou Darboe maŋ a fo i ye moo bayi de. Bari bii ite naata muru wo le kaŋ, lanto bonta baŋ. M ka naa ite le to saayiŋ, ite ko, niŋ UDP winta, i be Joolaa le bayi la mansakundaa kono le. I ye wo le fo. I be wo le fo kaŋ. Bari bii, a tara ka Yaya Adama Barrow support miŋ na, ali ye Yaya Jammeh tu jee. Wo le mu ɲiŋ ti pour ali kuŋo be kana la jamaa, ali kuŋo fele a dunta jee. Saayiŋ jamaa le be ali tolu bayi kaŋ mansakundaa kono. Jamaa le ka taa moolu kiitindi. Wo nte Ousainou Darboe ti de. Wo nte UDP ti. Ousainou Darboe, ali buka naamoo jooyaa. Ali la responsibility maŋ tara Ousainou Darboe la karoo la. Responsibility bee be Adama Barrow bulu a niŋ a la mansakundaa. Adama Barrow, biriŋ a ye Yaya Jammeh la feŋo bee seize, Ousainou Darboe naata diyaamu a ko a ye ko, niŋ i be Yaya la feŋolu seize la a bulu, anduŋ action o minnu ye a ke, wolu be siriŋ ne ko itolu le ye a ke, bari i ko Yaya le ka i kii. Bari Yaya la feŋo seizeta daa wo daa, woto ɲinnu fanaŋ bee ɲanta bondi la system o kono le. I ye sii, i ye moolu batu, kaatu i maŋ ɲaŋ na joo la bankoo la naamoo la. Adama Barrow ko a ye ko Ousainou ko i ye moolu bayi. I ye Ousainou campaign ɲiniŋ wo la, wo to faniyaa le bi jee, wo nte tooɲaa ti. Lantoŋ bonta baŋ, wo nte tooɲaa ti. Ousainou Darboe, niŋ i ye a jiibee, a be miŋ fo kaŋ wo loŋ tooɲaa ti. Biriŋ ite ye Yaya Jammeh la feŋo bee buusii noo a la, hani a la musoo niŋ a diŋolu. Miŋ ne naata ɲinnu sindi la, anduŋ ɲinnu le feŋo taata suuɲaaroo la. So Ousainou Darboe be ɲiŋ ne fo kaŋ, i ye kumoo faliŋ a bulu. Bari bii n naata wo le to. Ite Lamin Tombong Tambadou wulita, i ko niŋ UDP winta jee i be Joolaa le bayi la mansakundaa kono. Wo ɲiŋ faniyaa le be keeriŋ. Wo si ke noo tooɲaa ti. Bii a fele i be samba la kiitoo le ka bori miŋ na. So ɲiŋ kiitiyo m be wo le noo kaŋ, a ɲanta ke la le. A maŋ ɲaŋ na keebaliyaa la, n ka Adama Barrow jiibee wo le la. Adama te, ɲiŋ kiitiyo Adama fo a ye ke de. Hani saayiŋ m maŋ a moyi ko, i ye ɲinnu sindi immediate effect, i bee ɲanta palaasoo bula la le, i taa kiitiyo la. Niŋ i maŋ taa kiitiyo la, a be kuu doo le fanaŋ wuluu la koteke. Because soojaroolu kono, minnu ye i buutee, i ye i faa, i ye i kasaara, minnu ye i tocoo, wolu le be i la ɲaatonkoo ti hani saayiŋ. Wo le maŋ ɲaŋ na ka ke. Departmentolu to minnu ye kuriyaa niŋ suuɲaaroolu ke, hani bii wolu le mu ɲaatonkoolu ti wo departmentolu to. Saayiŋ wo departmentolu be régler la ɲaadii le? Suŋo be ali ɲaato, moo kuruŋo be ali ɲaato, tiiɲaarilaa be ali ɲaato, jeenalaa be ali ɲaato. Ali be wo departmentolu régler la ɲaadii le, ali a fo n ye. A te régler la noo. Moreover, in the army, army fanaŋ te stable la noo, i te ɲoo moyi la noo, divide and rule le be army kono. Why? Because ɲaatonkoolu minnu bi jee, i bee victimize ta le. I bee victimize ta le fo ka baŋ. So, wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko, wolu nene te soŋ na keɲisi la, because i ye a feel ko Adama Barrow niŋ i ye keɲisi ke miŋ jii la, itolu be itolu prostitute la le. Bari Adama fele a ye i la prostitution o londi. Bari Adama be silaŋ wo le, m be a je la ko i ye prostitute diyaa kuyaa, a be prostitute la le. All right. Wo feeri dookuulaalu, kiliŋ wo kiliŋ niŋ i la wuluulaa le, i faa le, i baa, hani i kotoo, i be a samba la i la private kamoo le to. Wo private kamoo miŋ i ka i faa samba jee, wo i baa, i ɲanta wandi faa samba la wo le to. I ɲanta wandi baa samba la wo le to, i ɲanta moolu kotoo samba la wo le to. Kaatu muŋ ne mu, wo private kamoo maŋ ke ite taa ti. A maŋ tara i la buŋ kono. A be public office le, a be public place le to, a be bankoo la dulaa to, bankoo la kodoo le dunta wo kono. Bankoo la naamoo miŋ dunta jee, wo keebaa miŋ ɲiŋ lanjuroo ye a soto, a la naamoo be wo kono le. Wo le ye wo kamoo ke feeriyo kono. Wo le ka ite salary la, wo le ka ite joo salary la. Wo le ka ite niŋ i la dimbaalu bee balundi. Wo keebaa. Miŋ ne i ka wo keebaa tu jee, ali maŋ soŋ kamoo dadaa la, ali maŋ soŋ kamoo maintenance la, ali kamoo fili jee, niŋ moolu taata i buka taa noo kamoo to, public kamoo feeriyo kono. Feeriyo kono dammaŋ nte de, m bi naa labaŋ na office olu to le. Ali a jiibee de. Wo le ɲanta ka ke baŋ? Because muŋ ne mu, i maŋ tolerance le. Niŋ a tara nuŋ ko, i ye a loŋ tolerance be ɲaameŋ, is to tolerate people's opinion, people's view, people's culture, people's religion, people's action. I ka moolu la kuwolu accept le. I ye a loŋ niŋ i ko i be peace karandi la, i ka moolu karandi la kayiroo la. Niŋ i lafita kayiroo faŋ faŋ faŋo la, i ka tolerance le soto. If you are not tolerate anything, ite nte ke la noo kayiramoo ti. Niŋ i buka feŋ tolerate, ite nte ke la noo kayiramoo ti. I be soŋ na feŋolu le tolerate la, i naa a ke kayiramoo ti. I be moolu la action niŋ i la opinion na respect la. I be moolu la culture la respect la. I be soŋ na moolu la. I be soŋ na i niŋ moolu le sii. I be soŋ na kuu ye kulee to. Wo koolaa naa ke, i naa peace maintain noo. Ɲiŋ nte kayiroo ti de. Wandi keebaa ye kaa faŋo la feeriyo kono. A maŋ ke kayiroo ti, koroo la. Muŋ ne ye a cause, because Feeri dookuulaalu miŋ bi jee, i maŋ tolerance le soto. They are not tolerant in their job. Wo le ye wo kamoo fili jee wo ɲaama, i ye a feel ko itolu buka taa wo kamoo to. Private kamoo bi jee le, itolu ka taa daameŋ. Bari ɲiŋ kamoo mu public toilet le ti, a ka ke moolu le ye jee. Bari a la tiiɲaa niŋ a la saltee, itolu maŋ keyaa wo la. So i maŋ ɲaŋ moolu to. Wo le, bari i be dookuwo la, wo moolu le ka i joo. I ka i faa niŋ i baa daaɲiniŋ kodoo miŋ na, ɲiŋ moolu le ka i joo wo la. Bari niŋ i faa niŋ i baa le lafita taa la toiletoo to, i be i samba la wo kama, a la private toiletoo le to. So ɲiŋ be wo le ɲaama, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ɲiŋ tolerate la. Maŋ ɲaŋ na tolerate, kuu keleŋ baa le be bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. I ye a loŋ niŋ n ka a loŋ ko mansakundaa le responsible ta moolu la ɲantoo la bankoo kaŋ, moolu la baluwo, moolu la everything, hadamadiŋo la feŋ wo feŋ duniyaa kono, mansakundaa le responsible ta a bee la. Wo le na moolu ka naamoo joo puru mansakundaa ye highly responsible ta, ka highly responsible people's move, the movement of the people in and out, the action, the job, you know, to create jobs, you know, everything. Everything miŋ ye a loŋ ko is existing in human life, central government is highly responsible for everything. Mansakundaa le marata a bee la. Hadamadiŋo la everything in life, mansakundaa le marata a bee la. Ɲaadii, i ka i la naamoo joo i ye i la baluu jiimaa le soto. I ka wo naamoo miŋ joo, i niŋ i la koridaa le mu. Miŋ na i maŋ a fo n te daamoo joo la. Bari koridaa miŋ faŋo bankoo kaŋ, i ka a la naamoo joo le puru bankoo se dookuu noo. Ɲaadii, puru i ye i la ɲantoo soto noo. Adama Barrow, public toiletoo be Adama Barrow la State House le. Bari Adama Barrow fanaŋ ye a fansuŋ toiletoo soto State House le. Officersolu minnu be State House, niŋ office bi jee, a niŋ a fansuŋ toiletoo le mu. Minister of Agriculture, toiletoo be director la officeoo kono le. Toiletoo be minister la officeoo kono le. Minister wo minister toiletoo soto la office. Director wo director toiletoo soto la office. PS wo PS toiletoo soto la officeoo kono. Bari i la dookuu le departmentoo fanaŋ ye public toilet soto le. Niŋ ali taata lopitaanoo to, doctoroolu niŋ i la private toiletoo le mu. Bari lopitaanoo la toiletoo juubee a be tiɲaariŋ ɲaameŋ, Banjul la toiletoo juubee, i la kamoo juubee a be tiɲaariŋ ɲaameŋ. Kamoo juubee a be tiɲaariŋ ɲaameŋ. Bari niŋ i taata doctorolu ka taa private toiletoo miŋ to, a be korekiriŋ ne. Niŋ i taata ministersolu la toiletoo to, a be korekiriŋ ne. Wolu faŋo ye i faŋo wara le fo labaŋo la, moo ti buka taa i la wo kamoo to i dammaa koolaa. I dammaa le ka duŋ jee, moo te duŋ, hani i la dookuulaalu faŋo buka haaɲi ka duŋ i la kamoo to, ka taa kama to taa la jee. I te haaɲi la i kuu la jee. Because ite le taa mu wo ti, saayiŋ ite ye a feel ko ite le taa mu. No, ite nte. Ok, niŋ i taa mu wo ti, ite taa be seneyaariŋ. Anduŋ ite taa la seneyaa, niŋ kamoo ye baa saba la, i buka kodoo joo. Bankoo la naamoo le ka kodoo joo, ka wo kamoo saba. Jiyo miŋ i ka a use wo kamoo to, bankoo la naamoo le ka wo ke jee. Miŋ na public toiletoo miŋ be i la departmentoo to, i te a topatoo la. Miŋ na i te a topatoo la. Ali buka a topatoo, i ka a fili jee le, a bee ka tara salteeriŋ ne. I ka a fili jee wo le ɲaama. So Gambia la administrationoo be la, a ye lapses soto tentiŋ ne. It's a lot of lapses le bi jee miŋ ye a loŋ ko a buka control noo, because miŋ ne mu negligence le be faariŋ bankoo la departmentolu to tep, tep, tep. A bee is lack of tolerance. Because ite ɲiŋ taa la moo ye, ka a je ko nte be bataa la walla n kamoo le, n be kodoo le ke la jee a ye dookuu puru niŋ moolu naata i ye faŋo soto, a si tara civilized anytime. Anduŋ dookuulaa bi jee le. Ali ka i taa miŋ ne la? Ali ka i taa miŋ ne la? Wo dookuulaa le faŋ ka taa jiyo le bii, i ye naa a londi wo kamoo to. Kamoo la pompoo ka tiɲaa le, ka taa jiyo le bii, i ye naa a londi wo kamoo to. Wo le ɲanta ka ke. I ye dookuulaa taa, mbindaanoo taa ka moolu la kamoo le, moolu la, you know, officeolu kuu, i ka i fita. Niŋ jiyo buka soto toiletoo to, a ka taa jiyo le bii pompoo to, a ye naa a londi jee. Pompoo be kamoo to, a tiɲaata, ali maŋ soŋ naa dadaa la. Dookuulaa ka taa jiyo bii pompoo to, a ka taa, wo le ɲanta ka ke. Wolu bee maŋ ɲaŋ na ka ke. Because miŋ ne mu, n maŋ tolerance soto n na dookuu dulaalu to. Mansakundaa buka taa kuu. Adama niŋ a la mansakundaa be tiɲaaroo dammaa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i maŋ tara feŋ dadaa kaŋ. Niŋ i naata muruŋ back to TRRC. Niŋ ali ye a jiibee, i ko feeriyo, keebaa doo le taata kamoo to feeriyo to. Biriŋ a taata kamoo to feeriyo to, a maŋ a loŋ a be i ke la daameŋ, fo a taata i ke a faŋo la. Niŋ ali ye feeriyo la dookuulaalu jiibee, wo dookuulaalu, wolu le be problemoo kono, n be temboo miŋ to saayiŋ, i ye moo kutoolu le ke jee. I ko minister le ye i samba jee. Moo 150 bee bi jee le, minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ ne. I ko minister ye moo doolu le samba jee. I ye a loŋ wo fanaŋ maŋ ke, wo mu luwantaŋyaa le ti. Ok, keebaa miŋ taata feeriyo la kamoo to, fo a maŋ a loŋ a be i ke la jee ɲaameŋ, fo a ye i ke a faŋo la. Wo feeri dookuulaalu kiliŋ wo kiliŋ, niŋ i faa le mu wo ti, i be i samba la i la private kamoo le to. Feeri dookuulaalu miŋ be wo kono. N naata TRRC, janniŋ n bi naa TRRC, ŋa a je Adama Barrow ye Yaya Jammeh la feŋolu taa, a ye i siis. Wo le mu a la motoo niŋ a la kodoo bee le taa, niŋ a la musoo niŋ a la feŋolu le. Anduŋ Yaya maŋ taa banki kodi suuɲaa la de. Moolu le ko itolu taata kodi suuɲaa la, bari i ko Yaya le ye i kii. Ok, niŋ i ko Yaya ye i kii kodi taa la, bari Yaya maŋ practicaloo ɲiŋ ke, ɲinnu le ye practicaloo ke. Miŋ na Adama maŋ minnu faŋo taata practicaloo ɲiŋ ne ka suuɲaaroo ke. Miŋ na niŋ i maŋ wolu bondi, bari i ye Yaya Jammeh le naafuloo siis, a niŋ a baa niŋ a la musoo. Anduŋ moo nene maŋ a moyi ko Yaya Jammeh baa ka ate le kii bank. Moo nene maŋ a moyi ko Yaya Jammeh la musoo le ye kaari kii bank. I ko Yaya Jammeh le ka i kii, i maŋ i la musoo fo de. Bari i ye a la musoo la kodoo taa, i ye a baa la kodoo taa. Wo mu luwaa siifaa le ti. Wo mu miira siifaa le ti. Wo maarii maŋ tolerance, a maŋ ke moo ti miŋ toleranceta. Tolerance wo le mu to tolerate. I ye a loŋ, fo i si feŋolu taa i ye tolérer, i be miŋ ne tolérer la, wo le mu bankoo diŋolu suulata miŋ na, i be soŋ na wo le la, i ye wo taamandi. Wo le mu ka luwaa taa ka a laa ɲinnu bee kaŋ. Wo le naŋ ko Adama maŋ tolerance, niŋ a tolerance a be luwaa laa la ɲinnu bee kaŋ ne. Bari a ye a je m be dammaa le punish. Anduŋ i ye amantaaroo ke. N ka naa dulaa le bayindi, wo naŋ ŋa a commencer ɲiŋ dulaa. All right. Saayiŋ niŋ i ye wo ke, ɲinnu, Yaya Jammeh la motoo le, Yaya Jammeh la plane be jamaa le bulu. Yaya Jammeh la koridaalu jamaa le siis, Adama Barrow la sisaŋ aniŋ a la mansakundaa. Bari saayiŋ biriŋ ɲiŋ keta, Ousainou Darboe ye miŋ ne fo Adama Barrow ye, a ko a ye le ko, moolu minnu ye a loŋ ko i sonta ko i ye bankoo la naafuloo tiɲaa le, i bondi mansakundaa dookuwo la i ye sii foloo, nte maŋ a fo i ye kiitindi, maŋ a fo i ye soroŋ faŋ, bari i bondi mansakundaa dookuwo la i ye sii foloo. Kaatu i ye bankoo la naafuloo le tiɲaa, i ye wo le corrupt. Woto bankoo maŋ ɲaŋ na wolu joo la bankoo la naamoo la, baawo i ye bankoo la naafuloo tiɲaa le fo ka baŋ. Because niŋ i ye bankoo la naafuloo tiɲaa, office wo office ye tiɲaaroo ke jee, wo suuɲaaroo ke, any department ka i bayi le. Woto wolu maŋ ɲaŋ na tara dookuwo la baawo wolu sonta le ko i ye suuɲaaroo le ke. Adama Barrow, biriŋ Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo, i funtita i ko Ousainou Darboe ko Adama Barrow ye moolu bayi a bala. I ye wo le fo, i ko Ousainou Darboe ko Adama Barrow ye moolu bayi a bala. Hani Ousainou maŋ wo fo. Ite ye moo kiliŋ dammaa le taa i ye a punish, i ye wo le penalize, wo le mu Yaya Jammeh ti. Anduŋ Yaya Jammeh, a maŋ taa kodi suuɲaa la. I ko moolu le ka taa i ka a fo ko i ye a suuɲaa le. Woto niŋ i ye Yaya Jammeh la feŋo taa noo a bulu, miŋ na minnu faŋo taata kodoo suuɲaa, itolu taata a la i bulu. Wo na Ousainou ko a ye no, tiliŋo te ɲiŋ dulaa. A ko Adama Barrow, tiliŋo te jee de, jenkoo le be jee. Niŋ i be ɲinnu bula la jee, woto i maŋ ɲaŋ na Yaya Jammeh punish la. Bari i be Yaya Jammeh punish kaŋ, i ye a la feŋo bee buusa le. Minnu faŋo taata kodoo suuɲaa, i ye wolu tu mansakundaa kono, i be dookuwo kaŋ. No, i maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la, i maŋ ɲaŋ na i joo la bankoo la naamoo la. I ko Adama Barrow, i ko Ousainou Darboe lafita i ye moolu bayi. Wo ye a tara i be Adama neenee kuwo to pour a si patii loo, a be moolu jamfaa la ɲaameŋ, i si a je a si a faŋ suŋ patii la, a si loo kuu. I be wo le kuwo to nuŋ. So Adama fanaŋ sonta ɲiŋ na, ɲinnu la yaamari fuuriŋo la, a ye a faŋo tu i bulu, i niŋ a continueta i la interest kaŋ. Baawo i ye moolu le tu jee suuɲaaroo ke, wolu be i support la le. I ye ministers le tu jee suuɲaaroo ke, wolu be i support la le. So wo le na i sonta Adama Barrow ma, Adama fanaŋ sonta i ma, i ye mansakundaa tiɲaa, i loota wo tilimbaliyaa kaŋ, ka selective justice samba moolu la systemo kono, ka moolu la systemo bee tiɲaa. So i ye mansakundaa samba teŋ ne. So bari wo maŋ Adama Barrow feeboo, because sooma a ka mansakee affect le. Bii wo le ye Adama toora nak, wo jenkoo niŋ tilimbaliyaa le ye Adama Barrow toora, wo le na moolu niŋ Adama be ɲoo la bii. So Adama te comfortable la noo, a te maraloo ke la noo, because niŋ a bota jee waati wo waati, m be Adama accountability la le. Baawo m be a ɲininkaa la Yaya Jammeh la plane-olu la le. A ye miŋ tu jaŋ. Ate le ko bankoo le taa mu, bankoo le taa mu, tooɲaa loŋ, bari ate dammaa le a taa, because ntelu maŋ a loŋ a dunta daameŋ. Niŋ i ye a waafi fanaŋ, i maŋ a fo n ɲe ŋa a waafi le, a kodoo keta teŋ, a keta teŋ. Because Adama Barrow buka, la mansakundaa buka feŋ fo moo ye. Mansakundaa, niŋ i ye feŋ wo feŋ ke bankoo kaŋ, i ɲanta a fo la moolu ye le. Ɲiŋ plane ntolu le ŋa a waafi, ŋa a dundi ɲiŋ ne kunto, bari ŋa a waafi ɲiŋ ne la. Yaya la motoolu ntolu le ŋa i waafi, ŋa i ke teŋ, ŋa a dundi teŋ ne. Yaya la koridaa ntolu le ŋa a sisi, ŋa a ke teŋ ne. Bankoo ɲanta a loŋ na le, bankoo le taa mu. Niŋ i ye a je i ye Adama Barrow semboo soto noo ka wolu sisi, bankoo le ye wo semboo dii a la, wo be n na luwaa le kono. So wo luwaa wo le taa execute pour ka ɲinnu bee sisi noo Adama, Yaya Jammeh bulu. Bari niŋ ate ye wo ke a taa ti, then Yaya ye tiɲaaroo ke, ate le ye tiɲaaroo ke ka tambi Yaya Jammeh la. Ate le tiɲaa ka tambi Yaya Jammeh. So niŋ ŋa ɲiŋ fo i ye ko Adama Barrow maŋ feŋ ke, moolu le be Adama Barrow la mansakundaa kono. A tara Yaya Jammeh maŋ feŋ ke, bari i ko ate le ye feŋ ke, i ko ate le ye ɲiŋ suuɲaaroo bee ke. Anduŋ a maŋ feŋ ke. So niŋ i ko Yaya Jammeh le ye feŋ ke, saayiŋ Adama Barrow duŋ, woto Adama Barrow le be suuɲaaroo la n na bankoo kaŋ, ate le be tiɲaaroo la, ate le be tilimbaliyaa la, ate le be corruptionoo la. Because ɲiŋ na ɲiŋ bee realize ta, i ye a dundi miŋ, i maŋ feŋ fo n ɲe jee. So ɲiŋ ne be ɲininkaaroo be ɲiŋ posonoo le to. Saayiŋ ntolu fanaŋ be Adama Barrow nene ɲininkaa la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. M be a samba la Janneh Commission le. Ŋa a ɲininkaa, ɲinnu bee miŋ ye a bee recover, a dunta muntoo le? Because fo a ye seneyaa bankoo diŋolu la. Corruptionoo le miŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Tiɲaaroo le miŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la. I ko moo ye tiɲaaroo ke, i ye a samba, i ye a tandi moolu la ko a ye tiɲaaroo le ke. Wo tiɲaarilaalu ye i tu systemoo kono, ite faŋo naata i buloo laa wo tiɲaari feŋo le kaŋ, i ye a ke i taa ti. A ɲoŋ tilimbaliyaa te keeriŋ. So ɲiŋ ne be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ. All right. Niŋ i ye ɲiŋ jiibee, n taata TRRC koteke. TRRC, moolu le funtita ka moo faa, ka moo buutee, ka moolu sepuŋ sepuŋ. I ko Yaya Jammeh le ye moolu faa. Niŋ i ko Yaya Jammeh le ye moolu faa, woto system kuruŋo miŋ be taama kaŋ, be temboo miŋ to saayiŋ, bankoo bee be duŋ kaŋ ɲoo kono ɲaameŋ, Adama Barrow le ye n na bankoo bee dundi ɲoo to. Niŋ ite ye wo doo la, because moo maŋ loo TRRC ko Yaya le ye moo buŋ kidoo la, walla a ye moo soo kidoo la, walla a ye moo sepuŋ sepuŋ. Hani? Moo maŋ a fo. Bari n ko Yaya le ye a bee ke, because Yaya loŋ mansakee ti, Yaya le ka feŋo bee supersede. Woto Yaya Jammeh responsible ta ɲiŋ bee la. Niŋ ŋa wo fo, muŋ ne na Adama Barrow te responsible la bankoo la tiɲaa la bii? Bankoo la tribalism, bankoo la nendiroo, bankoo la economy la tiɲaa, bankoo la corruption, bankoo la suuɲaaroo, ka motoolu saŋ deliberately moo buka i bula miŋ na. Woto Adama Barrow le fanaŋ ye wo bee ke. Adama fanaŋ nene bi taa la TRRC la, a be ɲiŋ explain na le. Muŋ ne na ɲiŋ keta. So bankoo duniyaa be teŋ ne. All right. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na accept la. Bankoo diŋolu maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Niŋ n ko falindiroo ŋa a ke tilimbaliyaa le kaŋ, wo le na ŋa keɲisi ke. N ko New Gambia. Bari saayiŋ n maŋ New Gambia soto. Ŋa Old Gambia soto saayiŋ, ŋa Old Gambia miŋ soto, wo le jawuyaata miŋ fo, n bota miŋ kono. Woto bankoo diŋolu ɲanta falindiroo ke la le koteke. N ɲanta jiibeeli ke la le, ŋa falindiroo ke koteke, falindiroo miŋ be bankoo diŋolu nafaa la. Hani saayiŋ ntolu maŋ nafaa soto n na falindiroo kono. Hani saayiŋ ntolu maŋ munafaa noo n na falindiroo la. Hani saayiŋ ntolu maŋ ɲaatotaa soto noo n na falindiroo kono. Ntolu be koomataa dammaa le noo kaŋ n na falindiroo kono. Anduŋ n ɲanta ɲaatotaa soto la jee le, ɲaadii? Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maaloŋ Honorable Omar Boni Dabo. N na kacaa bi taa daame wo le mu, m be ɲininkaaroo foloo la daame wo le mu TRRC la recommendationoo ti. TRRC la recommendationoo maŋ ɲaŋ na ke la ko Janneh Commissionoo la recommendationoo, Adama Barrow ka selective justice taa ka a samba dulaa to daame ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na taa la wo to. Selective justice wo le mu ka moolu jiibee ka i tomboŋ ka i samba kiitiyo la walla ka i punish walla ka kuluuroo laa i kaŋ. Kuluuroo miŋ faŋo niŋ luwaa maŋ taa, ka wo laa moolu kaŋ aniŋ i ye moo doolu tu jee. I niŋ wolu be dookuwo la, anduŋ i bee le ye kuruyaa kiliŋo ke. Wo le mu biriŋ kisikisiroo keta n na naafuloo bundaa la, biriŋ ŋa Yaya Jammeh bondi, Adama Barrow ko Yaya Jammeh ye naafuloo suuɲaa aniŋ bankoo la dookuulaa doolu. So i ye commissionoo loo wo naafulu suuɲaa la, moolu naata a loŋ minnu sonta ko i ye naafuloo taa le. Yoo, Adama Barrow ye wolu tu jee le, a niŋ i be dookuwo la, a ye doolu bondi. So wo nte luwaa ti, wo mu luwantaŋyaa le ti. It's unconstitutional. So wo le n na mansakundaa ka faliŋ. So niŋ Adama Barrow ko, AU la presidentolu ye ko, ali ɲanta unconstitutional changes of government bo la bankoo kono, wo le mu ka mansakundaa faliŋ niŋ luwantaŋyaa kandi. Bari mansakeelu be looriŋ luwantaŋyaa dammaa le kaŋ. Ali ɲiŋ jiibee de. I sonta ko i ye bankoo la naafuloolu tiɲaa. Sistemoo falinta, Adama le mu presidentoo ti. I ye londiroo ke wo kuwo la miŋ ɲanta kisikisiroo ke la ka a je ko bankoo la naafuloo le tiɲaata. Woto niŋ bankoo la naafuloo tiɲaata, bankoo diŋolu naata a loŋ ko kaari wolu le naafuloo tiɲaa, i sonta le ko i ye itolu le a suuɲaa. I ye naa wolu doolu tu jee i niŋ i be dookuwo la, i ye doolu bondi. Wo nte luwaa ti. Miŋ mu luwaa ti wo le mu i be i samba la kiitiyo le la, i ye loo kiitiyo ɲaatiliŋo la. Saayiŋ kiitiyo ye i ɲininkaa, i ye i prosecute, wo le mu ka i kiitindi. Niŋ miŋ boyita i ye soroŋ, niŋ miŋ kanata wo ye kana, niŋ miŋ na feŋo ɲanta sisi la a bulu, wo la feŋo ye sisi a bulu, i ye a taa, i ye a samba, i ye a ke mansandaraŋ keesoo kono. All right. Adama maŋ ɲiŋ bee ke, a maŋ kiitindiri ke, a maŋ feŋ ke. A la semboolu taata ka a ye doolu bondi, a ye doolu tu jee. So, wo ka fitinoo le dundi bankoo kaŋ, because niŋ i ye a ke, moo hani saayiŋ fitinoo te baŋ na noo bankoo kaŋ. I ɲanta miŋ ke la wo le mu ka justice institute, wo le mu ka tooɲaa sabatindi, ka tooɲaa taa, ka a landi bankoo diŋolu ɲaatiliŋo la. Ko ɲinnu le ye kuruyaa ke, ŋa tooɲaa taa, ŋa i samba luwaa to, luwaa ye tooɲaa kuntundi i teema. Bari niŋ ite ye i tu jee saayiŋ, ite la kayiroo be baŋ na wo maafaŋo la le. I la kayiroo be baŋ na wo maafaŋo la in the sense that ko, ite mansakee maŋ tooɲaa sabatindi, i maŋ tooɲaa londi, woto moolu be i criticize la le. Wo criticism le be Adama Barrow kaŋ. Wo le ne ka a ye ko ite niŋ miŋ be dookuwo la, i la chief protocol, a ye naafuloo le corrupt jaŋ, a ye bankoo la naafuloo le suuɲaa jaŋ. Itelu le be Yaya Jammeh la sistemoo kono, i taata naafuloo bee suuɲaa, Yaya Jammeh nene maŋ taa banki kono suuɲaa la de. Ɲinnu le ka taa kodoo taa jee ka a samba. So miŋ na Adama maŋ wo bayi, a ka moo doolu bondi. A ka moo doolu bondi. So n ko wo le faale, wo le mu unconstitutional, you know, wo le ka unconstitutional changes of government samba, wo le ne moolu ka mansakundaa bondi, miŋ maŋ ke luwaa ti, because mansakundaa be looriŋ luwantaŋyaa dammaa le kaŋ, Adama Barrow la mansakundaa. All right, wo le be wo karoo la. N naata TRRC.